On sait que la musique constitue un langage, soit un texte suivi et ordonné, qui peut se parler et s'écrire, qui possède sa morphologie, sa syntaxe, sa grammaire, lesquelles varient selon le temps et le lieu, tout comme celle de la langue en sens ordinaire. Nous entendons par langage une structure signifiante autonome, c'est-à-dire sans rapport autre que conventionnel avec ce qu'elle signifie. Dans le cas de la musique, le signifiant est d'ailleurs doublement autonome, comme on le verra plus loin, puisque se passant de toute référence à un signifié. Sans doute existe-t-il de nombreuses thèses affirmant que le langage musical est en rapport avec un signifié, qui serait le contenu expressif de la musique à chercher sous sa lettre, et que ce qu'il exprime dans ce signifié est précisément la raison de son pouvoir suggestif, même si la nature exacte de ce contenu demeure provisoirement obscure et mystérieuse. Ces thèses expressionnistes reposent toutes sur la vieille hypothèse imitative, sur l'idée que la musique a le pouvoir d'évoquer tant les bruits de la nature que ceux du cœur. Il est évident qu'une telle hypothèse implique un refus de considérer la musique en tant que pur langage, c'est-à-dire en tant que structure organisée et spécifique. Car à la considérer comme langage, la musique n'intègre les effets d'imitation qu'à titre accidentel et accessoire. La fluidité de la barcarolle de Chopin, la trempe de l'épée dans le Siegfried de Wagner, ne retiendrait pas l'attention si elle ne présentait pas avant tout un sens musical, et ne valait que par l'évocation qu'elle peut suggérer de l'occasion réelle qui leur a servi, souvent d'ailleurs après coup de prétexte. En quel cas, mieux vaudrait écouter directement le bruit à la source, la barque sur la mer et le fer rougi au contact de l'eau. Le bruit du vent, le murmure de l'eau qui s'écoule ne joue pas, dans la langue musicale, un rôle plus important que celui de l'onomatopée dans la langue articulée. Rôle peut-être non négligeable à l'origine des mots, mais manifestement dérisoire dans une langue constituée. Assurément, et quoi qu'ait pu écrire là-dessus Debussy, il ne suffit pas d'écouter attentivement les conseils du vent pour devenir compositeur. De même, et toujours en tant que langage, la musique ne se fait l'écho de sentiments qu'à titre de simple valeur ajoutée, de connotation psychologique et accidentelle, variant avec les constituantes et l'humeur du moment. Alors que la valeur d'une partition demeure stable, indépendante de tout contexte psychologique. Ce dont parle le langage musical en tant que tel est situé ailleurs et n'a donc nul besoin pour s'exprimer, pour faire entendre un écho de ce qui se passe ailleurs que dans son propre discours. Car le pouvoir expressif de la musique, si l'on veut conserver ce thème, qui lui convient d'ailleurs dès lors qu'on enlève l'ambiguïté, tient précisément à son caractère inexpressif, au fait qu'elle donne à entendre quelque chose qui n'étant l'écho d'aucune réalité autre qu'elle-même, n'exprime rien du réel ambiant. Pouvoir fabuleux, littéralement inouï, qui fait de l'écoute musicale une expérience absolument singulière et sans exemple. C'est pourquoi les esprits sensibles ont grand tort de s'émouvoir des formules de ceux qui, tel Stravinsky, déclarent la musique impuissante à exprimer quoi que ce soit. Car de telles formules rendent à la musique à la fois la plus stricte justice et le plus éminent hommage, opérant dans l'insolite inexpressivité, à proprement parler du langage musical, le secret de sa puissance spécifique, le point aigu de son incomparable expressivité. Lacan remarque que l'opération structuraliste visant à réduire la signification du désir à la structure du langage prive apparemment le désir de sa chair, le réel de sa matière, l'air de sa chanson. Apparemment, car c'est en l'occurrence justement toute la chair du désir que de ne pas se référer à un objet réel, mais à un objet imaginaire désiré nié par Lacan comme symbolique. Il en va de même, mutatis mutandis, pour le domaine musical dont toute l'expressivité réside dans son propre texte, c'est-à-dire tout l'air en sa propre chanson. Pe care ai toate șansele, încercând să ajungi într-un anumit loc, trecând în aceste canale mai puțin circulate sau chiar deloc circulate, să găsești niște insule plutitoare. Insule plutitoare sunt formate din porțiuni de stuf, papură, cu rădăcinile întortocheate între ele, chiar și cu pământ, care plutesc. Se cheamă cloud. Pour moi, une vie sans musique, ça n'aurait pas grand sens. Blocate.